Resientemente tabatin bastante kubrimentu riba media tokante muchanan ku ta desaroyando adikshon na smartphone i kon esaki tin efekto dañoso riba nan habilidat sosial i habilidat di siñansa. Hendenan tiki tiki a kuminsá rekonosé ku adikshon di smartphone ta birando un kaso kresiente di preokupashon. No opstante, loke ta parse di a wòrdu neglishá pa media ta e kantidat di adultonan ku ta luchando ku adikshon na smartphone i kon esaki tin impakto direkto riba e kantidat di nan bida. Den e video aki nos lo tira un bista riba e kousanan di adikshon di smartphone i kiko ta e potenshal konsekuensianan di esaki i tambe e tratamentu ku tin disponibel pa adikshon di smartphone. Estudionan sientífiko a mustra ku chèkmentu di mas di bo telefòn por hiba na depreshon i ansiedat. Risibimentu di notifikashonnan for di bo telefòn tin e mesun efekto den bo selebre ku alkohòl i droga tin ora bo ta adikto na esakinan. Pues, no ta nesesario pa eksistí un supstansia físiko pa desaroyá un adikshon. Adikshon ta wòrdu kreá den e selebre humano i no den e alkohòl, droga òf aktividat. Smartphone ta un hèrmènt òf tool pa haña akseso na aplikashonnan ku ta enkurashá komportamentunan adiktivo. Esaki ta inkluí aplikashonnan i weganan ku ta altamente adiktivo. E por ta tambe un tool ku ta hasi otro komportamentu adiktivo posibel manera kodependensia, gamblementu, pornografia, adikshon di shopping i tambe adikshon di amor. No ta kada individual ku tin un smartphone lo tin interes den e kantidat di medianan sosial i otro aplikashonnan ku tin disponibel awe, pero investigashonnan a proba ku un porsentahe haltu di usuarionan di smartphone ta inkonfortabel ku e kantidat di tempu ku nan ta pasa riba nan telefònnan. Un estudio kondusí na Inglatera pa sikólogonan na Nottingham Trent University i Derby University a studia e patronchi di uso di smartphone riba 640 partisipantenan di entre 13 pa 69 aña di edat i a bin saka for ku esnan ku ta sufri di anshedat, depreshon, problemanan emoshonal òf ambiente instabil na kas tabatin mas chèns di bira adikto na nan telefònnan. Esaki ta pasobra hendenan por eksperensiá problemanan den nan bida manera depreshon, strès i problemanan familiar te na e grado ku nan ta bira emoshonalmente instabil, nifikando ku nan ta bai buska alivio den uso eksesivo di smartphone. Anto esaki ta algu hopi preokupante. Ora nos ta konsiderá e kousanan di adikshon di smartphone, ta imperativo pa tene tur e faktornan kontribuyente na kuenta. Tin sierto gruponan di persona ku ta mas na rísiko na desaroyá e desórden doloroso aki. Nan ta, unu, esnan ku ta sufri di malesa mental manera ansiedat i depreshon. Dos, muchanan i teenagersnan, ya ku nan selebrenan ta den desaroyo ainda i ta vulnerabel na prosesonan adiktivo, kambionan i supstansianan. Tres, esnan ku tin un adikshon ku un smartphone ta sostené. Kuater, esnan ku tin un bida na kas instabil òf tin strès di trabou. E asuntu di adikshon ku hopi hende no ta komprondé ta ku hende ku bira adikto hopi bia tin un motibu pa skapa for di nan pasado òf realidat presente. Siñalnan i síntomanan di adikshon di smartphone ta inkluí lo siguiente, Unu, djis e pensamentu di pèrdè bo smartphone ta terorisá bo. Dos, bo ta chèk bo smartphone kada biaha. asta ora bo no tin notifikashon. 3, Bo no por pasa ningun ratu separá fo'i bo telefòn. Ehèmpel di esaki ta ora bo ta kome òf bo ta riba kama, ora bo ta ku famianan òf amigunan, ora bo ta wak un movie òf ora bo ta hasiendo algu ku ta rekerí konsentrashon i antenshon. 4, Bo ta tende bo telefòn zona miéntras ku esaki no ta e kaso. 5, Bo ta sinti un urgensia di antisipashon ki ora bo tene un telefòn ta zona. 6, Bo ta desplegá komportashonnan ritual rondó di bo telefòn. Ehèmpel di esaki ta, bo ta chèk bo telefòn anochi òf mardugá ora bo spièrta. Subi kama ku bo telefòn den man te ora bo pega soño. Chèk bo telefòn meinta manera bo habri bo wowonan i bo ta keda pegá den kualke aktividat riba bo telefòn miéntras bo ta lucha pa stòp. Shete, bo ta neglishá bo famia i amigunan i ta lucha pa keda na fabor den uso di bo telefòn. Ocho, otro hende ta bisa bo ku bo ta adikto na bo telefòn. Nuebe, otro hende a ekspresá nan disgusto i ta rabiá ku bo pa e kantidat di tempu ku bo ta pasa riba bo telefòn. I dies, bo ta sinti ansiedat, deprimí i bo tin difikultat pa pega soño. Ora tin haber ku tratamentu eksitoso di adikshon na smartphone, apstinensia kompleto ta wòrdu sugerí. Sí, esaki ta nifiká kambia bo smartphone pa un telefòn ku por hèndel solamente E kosnan básiko manera yama ku manda mensahenan. E solushon na e problemanan aki ta inkluí mehorá bo konsentrashon, redusí uso di bo telefòn, enbolbí bo mes den aktividatnan sosial ku amigunan di bida real, kòmbersá ku koleganan i praktiká apstinensia gradual fo'i bo telefòn. Pues, si bo tin un adikshon, bo por sinti bo no masha konfortabel i asta bo por sinti strès den kuminsamentu, pero esaki lo pasa despues. Esaki ta Computers Vibe! Manda un thumbs up si bo a gusta e video aki i no lubida di subscribe na e channel aki. Mi ta mira bo den e siguiente video. Ayo!